Wel, tysa tanna'n torri allan. Os yna ryw bolisi wedi cael ei wneud bod y ffarmwrs yna yn cael ei ail dalu, neu, chwbod, os yna ganllawia fella ddim yn cael ei ystyried. Dyn ni'n gwrando ar Country File ddoe. Forestry Commission yn Lloegr. Pa raglen di hwnnw, dwch? Mae'n gwylio. O ia, ryw raglen debyg, dim gystod â ffarmio. O na ni, dyna ni eisiau glywed. Ddan nhw'n gorau gwneud ar gafar coedwigaeth i wneud fel lle rhag i'r coedwigoedd mynd ar dan. A fel y Meirig yn dweud gogledd Iwerddon, os ydych chi'n sbio ar ffermydd sydd yn gogledd Iwerddon, rhyw 100 acre ydyn nhw i fyny i 100. A dwi wedi bod yn berniadu mewn o'r sioia yna. Ewch yna, mae'r clasys y defaid y lawer iawn o ffermydd bach na ffermydd mawr. Yr un peth rhaid llaeth a felly. A un peth arall yn mynd drwy meddwl ni'n dweud wrth rhyw hen ffrind i ddiw. Ewch chi ar hyd lonydd Sir Fôn yma. Mae yna gerig beddi ar ben y rhan fwyaf o'r lonydd bach sy'n mynd i fyny at y ffermydd. A hwnna di'r hen stand laeth. Ia, digon gwir. Cwestiwn nesa. Da chi eisiau gofio cwestiwn, dwi'n gallu deud dwan. Na, get tu ôl i chi. Ia. A chi rhywbeth mawr ar eich meddwl y fara. Neu falch o gael y brec, da chi gael sit down. Sa rhywbeth sa chi licio ofyn? Heidi. Ia, Heidi. Swyddfa Gaernarfon. Cynulliad, gai. O, mae Gwynedd eisiau trafod hyn, a dwi'n siŵr bod Heidi yn fodlon gofyn y cwestiwn. A niws ydyw. Dwi'n weld y niws, Gwynedd, dwi'n bod gweithio. O, mi di dau. Ie. Mae hyn yn peri pryder i lawer iawn heno yma. Mae wedi bod ar y newyddion heddiw ma'n debyg bod na drafodaethau ynglyn â Swyddfeydd y Cynulliad yn y Gogledd. Gwynedd sy'n gwybod mwy. Hynny yw, ni wedi bod yn poeni am ddyfodol swyddfa'r Cynulliad yn Gaernarfon ers blynyddoedd lawer, a ni'n gwybod bod nhw lawr i o dan bron o dan hanner cant o staff ebyn hyn dal i fod yno sydd yn gwylydd y beth a gweud gwir. Mae'r gwasanaeth maen nhw wedi bod yn rhoi ni yn Gaernarfon wedi bod yn ail i neb mewn ffordd. Mae wedi cael ei werthorogi yn fawr iawn, a sy'n ni'n siomedig iawn i weld, i glywed os fydd y staff i gyd yn symud o Gaernarfon neu'n gorfod i cael ei symud o Gaernarfon i gyffordd Llandudno. A dyna'r bygythiad, ydyn nhw wedi awgrymu hynny heddiw? Os yw'r swyddfa'n cael, be arall maen nhw'n mynd i wneud ar ddiwedd y dydd. Ffordd allan nhw fynd o'i chwmpas i sicrhau'r gwasanaeth yna i ffermwyr, heb bod nhw wedi'n falle yn gorfod mynd allan i farchnadroedd, a falle na nhw hynny, fi'n mynd gwybod. Ond ffordd maen nhw'n mynd dros y broblem, maen nhw wedi bod yn trafod swyddfa Dolgellau dros y flwyddyn ddytha. A fi'n credu bod na beth ar y gweill i sicrhau bod na wasanaeth yn mynd i fod mewn swyddfa arall yn ystod y diwrnod sel fel pethau ar ddi Gwener yma ffordd yna. Felly, yr holl ffordd ar hyn o bryd o ddwyrain i Gaernarfon, faint mae hynny yn gymryd i chi? 20 munud, hanner awr? Ia, rhyw hanner awr. Faint sy'n gymryd i chi fynd i gyffordd Llandudno? Petai, da ni'n deud, ond petai y Swyddfeydd yn symud i fanno. Mae siŵr bod sy'n ei gyflymach ar hyd o A55, ond mae'n braf mynd i Gaernarfon. Mae'n dre Gymreig braf. I dyna di'r ateb iawn, Margaret. Sa Margaret mynd i nofio, sa'n ei mewn 2 funud, bisa. Byswn mae'n wir. Wel, mi ddweud fel hyn, petai rwy'n yn mynd o Aberdaron i Gaernarfon, mae'n mynd i gymryd awr. Os ydych chi'n mynd o Aberdaron i gyffordd Llandudno, mae'n gymryd faint dig. Awr a hanner, dda. A hynny, ych chi a cymryd bod un problemau trafnidiaeth ar hyd yr A55 a twnal Conwy neu twnal pen mae'n bach neu rwla de. A costau diesel fel mai. Ond yr amser o chi, mae bobl yma, ydych chi eisiau cychwyn o, ydych chi dweud o Aberdaron i drafod neu fydd rhoi ffurflen i mewn neu fath. Mae ffarmwrs lla rwys, dwi'n mynd i fod yn ddiolgan, dyn ni'n nes dyn nhw, dydy. Pan mae rhywun yn colli, mae rhywun arall yn unig. Ar ddiwedd y dydd, mae Caernarfon ar y funud yng nghanol y gogledd yn dweud. Mae'n cymryd rhywun amser i fynd o Flint i Gaernarfon o Aberdaron i Gaernarfon, sy'n ni'n gweud ar y funud. Sef y ddau begwn bella mewn ffordd. So mewn ffordd, allwch chi'n cael ei lot ticach na Caernarfon ar y funud o bryd. Bydd Flint yn gwerthrogi'r ffaith bod yn symud i fyna, ond bod yn gymryd pellach wedyn i bobl Aberdaron pen llun. Ond da ni'n gwybod eto ragdan. Da ni ddim yn gwybod hyd yma. Yndi, mae o'n creu pryder. Cwch y dŵr ma'n o'r ddiwedd dydd, dyma ffordd maen nhw'n gwneud y datganiad yma mewn ffordd. Dyna pam maen nhw'n gwneud e'n slo fach i weld beth yw'r ymateb ac yn y blaen, ond mae'n gyfle ni ymateb yno. A fi'n credu bod eisiau gwneud yn saff bod swyddfeydd, swyddfeydd y Cynulliad, os o bosib, yn cael ei cynnal a parhau bod yr agor.
Heidi. Sidro'r siampls o'n a lenni, dechrau bod efo'r ffurflenni cais, taliatengol. Mi oedd gyda fi ffarmwyr i fewn yn y swyddfa yn Llangefni yma. Fi oedd nôl ac ymlaen i Gaernarfon 2-3 gwaith. Fysa hynna yn bosib sa'n gorfod symud i Llandudno. Ond os yna penderfyniad y cynulliad ydy hynna, rhaid nhw sicrhau bod yna wasanaeth yna i'r ffermwyr. Swyddfa Undeb Amaethwyr Cymru wrth gwrs. Ffermwyr i gyd. Cwestiwn arall? O, ni'n gwybod! Dwi'n bod y sbio ar chi hanner awr. Be sy'n efo request bore bore, Margaret? Caws ar dos. Diolch yn set up, Margaret. Cwestiwn neis, Sôn am y cynulliad atgoffa fi, British Cattle Movement Service. Mae gen ni wasanaeth Cymraeg i fyny yn Cymru. Da ni wedi cael cymeriad ofnadwy, dwi'n siŵr. Da ni wedi gyrru cang o bobl Cymru i fyny i Cymru a weithio. Sa'n nhw wedi cael cadw reina yn y swyddfa yn Gaernarfon a gwneud pethau efo computers a telefon. Os wedi gweithio rhywbeth yn union, dwi'n teimlo bod ni wedi colli grŵp o Gymru. Unwaith maen nhw wedi symud i fanna i fyw, wela ni mynd yn ôl yn pen yma. Be di barn chi, da chi feddwl, bod fi'n iawn? Da ni wedi seithio'n hynny yn traed. Ond mae'r pwynt na, wedi cael ei godi sawl gwaith yn gorffennol pan oedd nhw yn cael ei symud yn dechrau mewn ffordd. Dwi'n mynd rhan o hwnnw. Diolch yn fawr iawn. Mae yna berig fyna genhadwyr mynd yn ôl i'r India i ddysgu Cymraeg i bobl yma nhw. Yr unig beth da yn Cymru a chi, bod na lein Gymraeg, de. O, mi'n braf. Da iawn. Oedda chi'n ffonio llall, de, mi oedda chi'n gwitcha mewn giw. Chi'n ffonio'r un Gymraeg, o'ch chi'n cael A atab. hyn o wir am bob gwasanaeth Gymraeg ffoniwch chi nwy Cymru neu unrhyw beth ar y cynulliad Cymraeg, y banciad, da chi'n cael servis da iawn. Da chi'n cael gwell. No, gwell yn lawer, a dwi'n teimlo bod ni wedi gyrru'r pobl i fyny Cymru a pan oedd ddim angen. Sa'r hynna i gyd yn y swyddfa yn Gaernarfon yn help i gadw'r lle fynd. Ond yw'r tîm bach o 6-7-8 wed, beth yna, ne? Mae'n dal. Yn union, maen nhw wedi rhannu teulu fyny nhw. Gyda i gwestiwn efo'r lladdau sydd gyda yn y gogledd yma. Ellwch chi aros? Eiliad bach. Diolch efo ni, Dwan. I ni gael y meicroffon a'r camera arnoch chi. Yn dan. Ych cwestiwn chi, ser? Efo'r lladdau sydd gyda ni yn y gogledd yma rwan, mae gyda ni Welsh Country Foods lawr lôn yma sydd yn dda iawn chwarae teg dyn nhw efo wyn, ynddo. Ond sydd gyda ni'n lla efo gwartheg. Maen nhw gyd, mae'r rhan fwyaf yn ymdrost o ffin i Preston a yn bellach na hynny hefyd i dy gwir. O'ch chi yn Swyddefrog felly ac Scotland rhaid nhw. Mae hybyg i Cymru yn un asiantaeth sydd yn colli pres ofnadwy herwydd hynny. Ynde? A hynny sy'n hyrwyddo yn ci goen a ci y geidion ni.